Kata pengantar. Selamat malam, Romo, Bruder, Suster, dan para devosan muda Bunda Maria. Hari ini kita akan berdoa doa Rosario bahasa Jepang. Hari ini adalah hari ketiga dari rangkaian 9 hari doa Rosario bersama para muda devosi Maria. Sekarang, marilah kita mulai doa kita pada malam hari ini. Cici to koto seire no mina niyotte. Amen. Tenchi no souzoshu, zen no ichichi de aru kami wo shinjimasu. Chichi no hitori go, watashi tachi no shu Iesu Kiristo wo shinjimasu. Shu wa seire niyotte yadori, otome Maria kara umare, Pontio Pilato no moto de kurushimi wo uke, jūjika ni tsukurarete,死に葬られ黄泉に下り、三日目に死者のうちから復活し天に昇って全能の父である神の右の座に着き、聖者と死者を裁くために来られます。聖霊を信じ聖なる父への教会、聖徒の交わり、罪の許し、体の復活、永遠の命を信じます。アーメン。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥せず、悪からお救いください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご胎内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を報われる時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご胎内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を報われる時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご胎内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を報われる時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に、初めのように今もいつも要ように。アーメン。主イエスキリスト、私たちの罪を許してください。私たちを滅びから救い、すべての人々ことにお縄れみを最も必要としている人々を天国に導いてください。栄の神秘。第一の目想、イエス復活する。イエスは死に打ち勝って復活し、新しい命をお与えになります。この一夜の捧げて、私たちが主と共に死んで、その復活にも預かることができるよう、聖母の取り次ぎによって願いましょう。神ぶどあばぎばら、ばばぱうす、びあらわんだんびあらわて、すぱやむれかたたぷすてやむんじゃらんかんとがすぱんぎらん。神じゅがぶどあうんとくするぱらぷちんたぶんだまりや、agar selalu tetap meneladani Bunda Maria. 天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。
Amen. Ave Maria, 恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子、イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子、イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に。はじめのように今もいつも世々に。アーメン。Terpujilah nama Yesus, Santa Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Amin. Fatima の祈り。主イエスキリスト、私たちの罪を許してください。私たちを滅びから救い、すべての人々、ことに御憐れみをもっと必要。最も必要としている人々を天国に導いてください。第二の目想、イエス、天に上げられる。復活された主イエスは、弟子たちの前で天に上げられ、御父の右の座に着きになります。この一連を捧げて、私たちが主の復活の証人として生きることができるよう、聖母の取り次ぎによって願いましょう。Kami berdoa untuk seluruh para muda dan sahabat-sahabat muda yang berulang tahun bulan Maret agar tetap kuat dalam iman dan selalu bersemangat. Romo Adrianus Boisala, SPD. Romo Laurentius Ketut Suprianto,
SPD. Romo Yohanes Iwayan Marianta, SPD. Christophorus Teguh Cahyanto. Yohana Jesse Priantini. Robertus Ardiansyah. Handrianus Yovin Karwayu. Aquin Massimiliano Galli. Heriberto Dwi Wahyono. Franciscus Andean Prawirasmoro. Martinus Bergas Prasojo. Arkangela Reza Serafin Anindita. Maria Hermien. Alexandros Andrews Dianto. Mia San Claudio. Tenni orareru watashi tachi no chichi o. Mina ga seito saremasu you ni. Mikuni ga kimasu you ni. Mikokoro ga tenni okonawareru tori. Chini mo okonawaremasu you ni. Watashi tachi no higoto no katei o kyou mo otaete kudasai. Watashi to no tsumi o yurushi kudasai. Watashi tachi mo hito o yurushimasu. Watashi tachi o yuaku ni ochiirasezu, ako kara o sukui kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no Maria, kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare. Kotai nai no onko Yesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria. Watashi tachi tsumibito no tame ni ima mo shi o mukaeru toki mo oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata. Shou wa anata to tomo ni oraremasu.
あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に。はじめのように、今もいつもようように。アーメン。Terpujilah nama Yesus, Santa Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Amin. Shu Yesu Kristo, watashi tachi no sumi o yurusu kudasai. Watashi tachi o horobi kara sukui, subite no hitobito, koto ni onawaremi o mottomo hitsuyo to shiteru hitobito o tengoku ni michibite kudasai. 第三の目想、聖霊、人たちに下る。主の約束の通り、マリアと共に乗っていた人たちの上に聖霊が下ります。この一連を捧げて、私たちが聖霊に満たされ、いつも勇気を持って救いの福音を述べ伝えるものとなるよう、聖母の取り次ぎによって願いましょう。Kami berdoa mohon kesehatan dan kesembuhan bagi yang terkena COVID-19 maupun penyakit lainnya. Roberta Novita Sari Pandiangan, Tarsisius Dodi Hapsoro, Illuminata Nelly Wahyuningsi, Agustina Sri Hastuti. Teni orareru watastachi no chichiyo, minaga seito saremasu yoni, mikuni ga kimasu yoni. 御心が天に行われる通り、地にも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時も
お祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、母体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に。はじめのように、今も、いつも、良いように。アーメン。Terpujilah nama Yesus, Santa Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Amin. 主イエスクリスト、私たちの罪を許してください。私たちを滅びから救い、すべての人々、ことに御憐れみを持って、とも必要としている人々を天国に導いてください。Ratu Rosari, Ratu Terkudus, Bunda melahirkan Tuhanku Yesus di muka temu anakku berseru doakan kami Maria doakan kami Maria Daishi no mokuso Maria tenno eiko ni agerareru. Kami wa onko no haha Maria o harada mo tamashi mo ten no eikon ni agerare mashita. Kono ichire no sasage te watashi tachi ga seirei ni mitasare itsumo yuki o moto motte sukui no fukuin o nobe tsutaeru mono to naru yo seibu no toritsugi ni yotte negaimashou. Kami berdoa untuk kelancaran studi, pekerjaan, jodoh, dan kesetiaan dalam pelayanan. Teni orere ruwatasi tachi no kichiyo, minna ga seito sarimasu yoni, ikuni ga kimasu yoni, ikokoro ga teni okonawareru tori, chini mo okonawaremasu yoni. Watasi tachi no hikoto no kate yo, kyou mo owatai kudasai. Watasi tachi no chimi o yurushi kudasai. Watasi tachi mo to yurushimasu. 私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち信じてのために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。Ave Maria, megumi ni michita kata, shu wa anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare, gotai nai no onko Iesu mo shukufuku sarete imasu. Kami no haha, Sei Maria, watashi tachi shinjito no tame ni, ima mo shi o mukaeru toki ni, oinori kudasai. Amen. Ave Maria, megumi ni michita kata, shu wa anata to tomo ni oraremasu. あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち信じてのために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。
あなたは女の内で祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女の内で祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に。Terpujilah nama Yesus, Santa Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Amin. Su Yesu Kristo, atasi tachi no sumyo yurushite kudasai. Atasi tachi wo horobi kara sukui subete no hitobito. Koto ni onawaremi o motomo hitsuyo to shiteiru hitobito o tengoku ni michibite kudasai.最高の目標、マリア、すべての人の母となる天に栄光に明けられたマリアは、キリストの救いに預かるすべての人の母となりました。この一連を捧げて、救いを求めるすべての人が、御子イエスのもとに導かれよう、聖霊の取り付きによって向かいましょう。Kami memohon untuk keselamatan bagi jiwa-jiwa yang sudah meninggal. Diana, Catherine Halim, Adriana Abel. Tengi orareru watashi tachi no suki wo minna ga seito saremasu youni, mitsumi ga kimasu youni, mitsukoro ga tengi okonawareru tori, kimi mo okonawaremasu youni. 私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に落ちやせず、悪からお救いください。アーメン。マフェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女の父で祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アヴェマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女の父で祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために
今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。栄光は父と子と聖霊に。はじめのように、今も、いつもよいように。アーメン。Terpujilah nama Yesus, Santa Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Amin. イエス・キリスト、私たちの罪を許してください。私たちを滅びから救い、すべての人々、ことに御憐れみをもとも、救い通している人々を天国に導いてください。ドア・サント・ユスフ。Ya Allah, Engkau telah mempercayakan pada Santo Yusuf tugas untuk menjaga Maria.Yesus dan seluruh gereja, jadikanlah kami seturut teladan Santo Yusuf, taat pada kehendak-Mu dengan kebijaksanaan, kerendahan hati, dan keheningan, serta dengan kepercayaan penuh juga saat kami tidak mampu memahami kehendak-Mu. Jadikanlah kami mampu mendengarkan suara-Mu, mampu membaca situasi.Tuntunlah kami dalam menaati kehendak-Mu dan buatlah kami mampu mengambil keputusan yang paling bijaksana. Jadikanlah kami hidup selaras dengan panggilan Kristiani, dengan penuh rasa tanggung jawab dan kesiapsediaan untuk menyambut Kristus dalam hidup kami dan hidup sesama, serta dalam alam ciptaan.Jadikanlah kami dalam pernyataan Yesus, Maria, dan Yosef mampu menjaga pribadi-pribadi
yang hidup bersama kami dengan perhatian yang terus tertuju kepadamu, kepada tanda-tandamu, dan kepada rencanamu. Jadikanlah kami mampu membedakan niat baik dan jahat yang muncul di benak kami, mampu membedakan mana yang membangun dan mana yang menghancurkan. Jadikanlah kami murah hati dan bersikap penuh kasih. Amin. Santo Yusuf, doakanlah kami. Baik, para devosan muda, Bapak Ibu, tadi setelah kita mengikuti doa Rosario, marilah sekarang kita mengikuti sharing iman yang akan dibawakan oleh Mas Bayu, yang kita kenal dengan panggilannya Mas Bay. Oke, kita cek Mas Bayu. Sudah ada di sini? Ya, hadir. Yuk. Oke. Sip. Apa kabar Mas Bayu? Baik, Ci Wulan. Ya, selalu. Puji Tuhan, luar biasa. Oke, Mas Bayu, kita masuk di acara seri iman nih malam hari ini. Kalau lihat nih ya, subtemanya adalah di balik pagar biru. Nah, pasti iya. Ada nih maknanya di balik pagar biru. Ini apakah pagar biru biasa atau ada pagar biru yang lain nih? Tapi sebelumnya, Mas Bayu boleh perkenalkan diri dulu. Mungkin dibantu sama Ciko nanti ditampilkan profilnya Mas Bay. Oke, Ciul. Ya, selamat malam semuanya. Kaum muda untuk difusi, kemudian ada Romo Wil ya. Selamat malam juga. Nama saya Ignatius Bayu Heri Setiawadi. Saya dari Paroki Bekasi di Gereja Santo Arnoldus Janssen. Saat ini saya statusnya sebagai security. Itu untuk perkenalan. Nah, di sini ada mungkin salah satu ada slide ya, mungkin ya Ci ya, keluarga saya. Mungkin cukup itu perkenalan dari saya, Ci Wulan. Ini anak-anak dua ya Mas ya? Cukup dua. Anak dua, istri masih? Sementara sih. Cukup dua, satu. Ikutin program pemerintah. Iya, betul. Oke, siap. Oke, Mas, ini kan tema kita malam hari ini adalah apakah persiapan menyambut Paskah? Nah, ini kan berhubungan dengan tema kita kan Mas Bay sebagai security di gereja. Betul. Gereja Bekasi ya? Gereja apa namanya Mas? Kalau boleh tahu kita? Santo Arnoldus Janssen. Santo Arnoldus Janssen. Nih, apalagi betul. Ini kan ini kita udah masih dalam masa pandemi dan pandemi udah satu tahun ulang tahun di COVID-19. Betul sekali. Mas Bay, apa perbedaan, ada nggak sih perbedaan persiapan Paskah di tahun lalu dengan tahun sekarang ataupun dengan sebelum COVID, sebelum pandemi ini terjadi persiapannya, Mas? Oke, Cici Bol. Mungkin kalau saya sedikit mundur sedikit tadi tentang pagar biru ya. Pagar biru memang kebetulan. Oh iya boleh. Kebetulan gereja kita memang warnanya biru kebetulan. Tetapi sebenarnya arti dari pagar biru itu sendiri sebenarnya kata sandi dari pihak kepolisian buat kami yaitu karena itu sandi pagar biru adalah security. Itu makna dari di balik pagar birunya sendiri.
Nah, oke, okay, untuk perbedaan. Ada apa tuh Mas di balik pagar biru? Iya, jadi di balik pagar biru ya. Inilah salah satunya kami atau saya sendiri adalah tim dari pagar biru itu sendiri. Nah, karena kan security istilah di kepolisian adalah kalau tadi Ciwul nanya tentang apa sih persiapan di masa pasca tahun sebelumnya ya, dalam arti sebelum pandemi. Sangat-sangat saya bilang sangat-sangat terutama kami di keamanan, karena acara berlangsung nomor satu adalah keamanan. Di mana beberapa tahun sebelum mungkin pandemi, itu kan biasanya kalau mohon maaf ya, kalau mau ada acara besar di kita, ada aja gitu ya, mungkin hal-hal yang mungkin sedikit mengganggu di keamanan kita. Tapi itu semua kita persiapkan. Jadi kalau di saat sebelum pandemi, kita persiapan itu koordinasi mulai dari aparat dari Koramil. Nah, ada Koramil kebetulan, di sana ada Koramil, kebetulan langsung dari pospol sendiri, dari Polsek, kemudian kita dari Polres. Nah, selanjutnya setelah kita berkoordinasi dengan tim TNI Polri, kita juga akan selalu mengadakan sterilisasi untuk area gereja. Yaitu sterilisasi area gereja dilakukan oleh tim Gegana dari Polda. Itu satu atau kurang lebih 3 jam sebelum misa Paskah pertama dimulai. Itu tim Gegana akan mengadakan sterilisasi. Dan itu setelah itu kami akan close semua akses-akses yang menuju ke gereja kita. Karena akses untuk gereja di saat misa, kita akan mempersiapkan yaitu 2 pintu gerbang besar. Jadi 2 pintu gerbang untuk akses seluruh umat yang akan masuk ke area gereja. Kalaupun umatnya kurang lebih kita hampir 24 ribu lebih ya, dalam satu misa hampir sekitar 8 ribu sampai 99 ribu. Jadi kita perlu penanganan yang sangat-sangat luar biasa. Terutama ya saat sebelum pandemi, kita pengamanan tidak hanya umat, tapi kita juga pengamanan baik, mohon maaf, mungkin area parkir kita persiapan di area-areanya. Kita harus berkoordinasi juga di bekerjasama dengan gedung-gedung di atau yang bisa kita minta bantuan untuk area parkir para umat kita. Itu persiapan untuk sebelum masa pandemi, Ci. Kurang lebih seperti itu yang mungkin kita persiapan. Nah, kalau mungkin di sini ada selatihana, di sini adalah kita selalu membuat posko keamanan, yaitu karena nanti buat dari tim Koramil maupun Polsek maupun Polres nanti akan berkoordinasi dengan kita selama berjalan misa, apalagi kalau kita Paskah Trihari Suci kan ada 3, mulai dari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Minggu pun sampai sore. Nah, ini kami selalu berkoordinasi dengan tim TNI Polri. Itu pun kami juga ada tim keamanan di dalam sendiri internal, yaitu kurang lebih di dalam itu kita ada 32 titik. Itu kurang lebih. Jadi untuk pengamanan di dalam maupun di luar. Kurang lebih mungkin persiapannya seperti itu, Ciwulang. Oke, Mas Bay, tadi kan ada kata sterilisasi tuh di yang Mas Bay bilang. Kalau sterilisasi sebelum pandemi mungkin apa maksudnya? Kalau sekarang kan yang kita tahu sterilisasi di masa COVID ini disterilkan, berarti dalam arti dia disinfektai gitu. Sterilisasi yang sebelum pandemi itu apa tuh maksudnya tuh? Dari jahatan kah? Dari bom macam? Betul ya. Jadi selama sebelum pandemi kita sterilisasi dengan pihak tim dari Gegana Polda. Yaitu kita pencegahan untuk, ya mohon maaf seperti saya buat tadi Ci ya, ada misa besar disitulah ada teror-teror. Nah kita untuk pencegahan seperti itu, baik maupun dari yang kanan-kiri maupun di alir luar kita siapkan. Makanya seluruh area gereja itu kita sterilisasi dari tim Gegana untuk dari yang tadi ancaman-ancaman yang kita tidak inginkan. Nah dari situ setelah steril kita close semua gerbang.
hanya seizin kami dan sepengetahuan kami yang boleh masuk. Dalam arti mungkin salah satu panitia-panitia pun tidak semua bisa masuk, hanya beberapa yang kita izinkan masuk setelah diadakan sterilisasi. Karena di saat sebelum pandemi banyak orang atau banyak umat yang hadir. Sedangkan di masa pandemi sangat jauh berbeda. Sterilisasi mungkin kalau yang sekarang kita harus semprot disinfektan kali ya. Mungkin itu yang kita lakukan. Satu jam sebelumnya. Dulu istilahnya pengaman atau steril dari hal-hal yang kira-kira sekarang adalah semprot ya, seperti ibarat kita semprot fogging lah seperti itu. Nah itu dilakukan satu jam sebelum misa berlangsung. Nah nanti pun sama persiapan di kami yang saat ini adalah pandemi sama. Itu mulai dari sterilisasi sama. Bahkan sekarang dengan menggunakan kuota ya, ada beberapa perbedaan yang sangat dasar sekali dan sangat luar biasa buat kami. Karena dari sekian ribu orang, hanya dibatasi dengan kuota 300. Akhirnya kami pun dari tim pengamanan, hanya menggunakan tim pengamanan internal. Kami akan menggunakan seperti itu untuk di masa-masa pandemi seperti ini. Jadi mungkin sangat jauh berbeda ya, dari tugas dan tanggung jawab kami sebagai tim keamanan di pihak gereja. Luar biasa ya, ada plus minus lah Pak Yaci ya, biasalah gitu kan. Tapi kan di saat pandemi seperti ini kita juga ternyata ada rindu di situ ya, tanda kutip. Rindu, oh hanya 300 orang, hitungan menit pun sudah steril kembali dan bersih kembali. Berbeda dengan masa sebelum pandemi. Mau keluar arus masuk dan keluar pun kita menunggu sekian menit, sekian hampir satu jam untuk bisa mengosongkan kembali area gereja. Kurang lebih itu, Ci Wulan. Jadi, tapi perbedaannya pasti di jumlah umat ya Mas ya, di mana kita misal pun masih terbatas dengan kuota tertentu gitu ya, pasti rasanya di jumlah umat yang hadir. Terus betul, dari segi keamanan, sterilisasi yang sebelum COVID itu juga masih dilakukan ya, tim gegananya masih ada, masih disterilkan juga dari teroris-teroris. Kita juga kan nggak tahu nih, pasti masih tetap siaga lah ya untuk hal. Ya, ya kurang lebih gitu ya Mas. Iya. Nah, Mas Bay, di masa pandemi ini, ada nggak sih peristiwa-peristiwa atau kejadian-kejadian yang di timnya Mas Bay alami itu sesama tim security di Gereja Arnoldus? Kan kalau udah banyak banget nih jemaat, bahkan romo-romo ataupun rohaniwan yang sudah jadi korban COVID. Di Mas Bay sendiri, ada nggak sih temennya satu timnya yang jadi korban COVID? Oke, Ci Ulia. Memang jauh berbeda tanggung jawab dan resiko di saat pandemi dan sebelum pandemi. Kalau di sebelum pandemi kita banyak resiko yang mungkin secara fisik, dalam arti oh seandainya nanti tiari terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Tapi puji Tuhan sampai sekarang sih enggak ya. Sedangkan di masa COVID saat ini ketegangan itu baik dalam kondisi, karena awalnya adalah percaya dan enggak percaya, Cibul ya. Oh katanya ada, tapi kok ada bukti-bukti seperti ini dibilang tidak ada, bingung juga. Jadi akhirnya kami saling menguatkan, dalam arti ya saling mengingatkan, dengan apalagi kami adalah salah satu tim gugus ya. Tim gugus adalah untuk protokoler harus kita jalankan sesuai apa yang dianjurkan oleh pemerintah maupun dari pihak gereja sendiri. Nah, rasa was-was itu yang selalu ya kan, yang selalu kita ya manusiawi ya, sikap manusiawi was-was bahwa kita takut. Tapi apa yang kita jalankan, minimal kita bercuci tangan, menggunakan masker, jaga jarak dan segala macam itu, ya kita percaya itu bisa mengurangi atau bahkan menuangi. Ada hal yang sangat mungkin yang sempat sih dari kami panik juga gitu kan, kalau ada kawan kami, selain kawan kami yang terkena. Nah dari situlah kami sempat dalam, tapi ya kami action dengan cepat. Karena begitu kami dengar dan sempat, karena terjadi mungkin yang bahasanya OTG ya Ci ya, kami langsung bertindak cepat, yaitu
langsung kita lakukan sterilisasi, dalam arti kalau sterilisasi yang sekarang adalah penyemprotan dengan disinfektan. Nah, itu kita lakukan seluruh gereja, ya kan? Yang seluruh gereja, kemudian area pos, terutama pos kami yang memang sering berlalu lalang dan sering terkontaminasi dengan orang dari luar masuk ke dalam. Kemudian langsung kami lakukan via pastor. Dari para pastor kami juga langsung lakukan swab. Nah, dari kami juga langsung lakukan swab. Itu saat itu langsung langkah awal kami seandainya terjadi dan itu kami alamin. Dan mungkin yang sedikit kami terpukul juga, merasa sedih juga karena dalam tim kami satu personil belum lama ini kebetulan ya terkena efek dan imbas dari COVID dan 7 hari yang lalu, kurang 8 hari yang lalu beliau dipanggil oleh Tuhan Maha Kuasa karena kondisi tertentu saat ini. Ya itu buat kami sama menjadikan dan itu sama kami lakukan dengan hitungan jam, kami melakukan yang sama Cik, karena kan itu sudah protokoler ya. Kami penyemprotan dan segala swab sampai pastor-pastor. Ya, pukulan memang jadi kami kurang satu tim, mohon maaf, kurang satu personil untuk pengamanan di gereja kami di Arnoldus. Itu yang sangat-sangat ya, belum lama lah buat kami, buat saya, terutama saya pribadi adalah beliau senior saya. Gitu, Ci Ulan. Oke, that's right. Berduka Mas Bay untuk temannya satu dunia yang jadi korban COVID. Ya nggak tahu ya COVID ini sampai kapan akan berakhir, tapi ya kita tetap sama-sama menjaga ikut protokol kesehatan. Yes. Dan Mas Bay, makanya kita juga bikin komunitas ini nih, komunitas Devosi Maria. Kita sama-sama di sini kumpul berdoa. Ya, kita mohon supaya kita semua dijauhkan dari COVID. Nah, dari Mas Bayi sendiri nih, selama masa di masa-masa COVID ini, di gereja juga kan mungkin umat yang datang juga kan terbatas ya, aktivitasnya agak sedikit berkurang. Saya juga sebagai karyawan kerja juga gerak-geriknya dibatasi nih Mas, gak terlalu aktif seperti sebelum pandemi. Nah, Mas Bayi, di Mas Bay sendiri, ada nggak sih kegiatan yang Mas Bay lakukan untuk mengisi apa ya kegiatan aktivitas biar ibarat jiwa dan raga kita tuh tetap sehat gitu, imun kita juga tetap kuat, terutama kan di masa COVID ini kita juga harus diharapkan nih bisa meningkatkan imunitas imun tubuh kita. Nih dari Mas Bay sendiri ada nggak sih kegiatannya yang dilakukan untuk menambah imannya, menguatkan imannya, dan menambah imunitas tubuhnya? Iya. Secara pribadi, seperti yang tadi saya bilang di awal, rasa ketakutan, rasa was-was, dan itu selalu ada ya, Cia. Terutama tim kami di pagar biru, posisinya kan ada yang paling depan. Garis depan posisi yang bahwa kita bertemu langsung dengan umat yang akan hadir. Secara pribadi kebetulan kalau tadi Cici Wul sendiri mau ke gereja aja susah, mungkin saya sendiri secara pribadi ada kelebihan. Saya posisinya hampir sekitar 20 jam ada di gereja, Ci. Mungkin peluang itu ada sedikit. Ya, sekian menit, sekian detik sih saya menyempatkan ke Bunda, kebetulan samping gereja ada Kapel Maria Prima, jadi sambil patroli ya kita mampirlah selangkah dua langkah balik kiri balik kanan ya istilahnya untuk sekian menit menghadap ke Bunda. Itu secara pribadi meminta ya peneguhan lah. Secara fisik mungkin kita jaga imun dengan vitamin, dengan kita ya konsumsi yang enak dan sehat ya, enak dan sehat. Tapi secara rohani sendiri yang tadi saya bilang was-was ada, akhirnya ya meminta bantuan istilahnya perlindungan dari
Bunda sendiri. Hitungan detik bersujud selesai, tapi apa yang kita sampaikan melalui hati hanya mungkin 3 atau 4 kata di situ, mungkin ada yang kita ataupun saya ucapkan di bawah sujud Bunda Maria. Itu sih mungkin salah satu untuk peneguhan secara pribadi saya. Dan untuk hal-hal itu saya hanya menambah mungkin karena saya ada kerja sip ya Ci ya. Ada waktu di saat kami tugas, oke okay, saya jalankan sebagai tugas, sebagai seperti. Untuk mengisi kelebihan itu sendiri, saya membuat suatu atau mungkin ya yang bisa saya persembahkan lah. Hanya itu mungkin mempercantik sedikit kanan kiri dan area. Wow. Nah, ini ada salah satunya. Mungkin itu Mbak Ci ya. Bunda dengarkanlah doaku. Mungkin hanya itu yang setiap saya lewat atau mungkin sekian menit yang itu hanya dalam hati. Itu dan mungkin itu yang saya lakukan untuk memperkuat iman sendiri sekaligus persembahan yang bisa saya lakukan di saat pandemi. Karena kan orang juga tidak diizinkan ya, umat tidak diizinkan untuk datang. Siapa lagi yang akan membentuk, mencercantik, memperindah dan suasana di untuk doa di tempat Kapel Bunda Maria sendiri. Jadi saya bikin sedikit taman. Nah di sini tadinya ini adalah corn block Ci. Corn block tanpa batu bata merah yang tanpa ada hiasan. Kemudian selama pandemi, ya selama pandemi saya bikin kasih rumput sedikit ada ya hiasan lah supaya kelihatan indah. Untuk lebih kusyuk lah ya kalau doa mungkin di ini adalah di depan. Nah ini depan area depan persis di bawah depan ini biasanya posisinya mungkin sebagai di atas bundanya situ. Ini yang tadinya corn block biasa kelihatan merah, sekarang kelihatan hijau dan lebih sejuk. Itu yang saya lakukan mungkin dengan dibantu mungkin dengan tim kami ya teman-teman. Saya kalau sendiri nggak mungkin juga kan. Itu Ci. Sudah benar. Oke, Mas Bay. Bagus banget nih tamannya. Saya juga sebagai perempuan belum tentu lo bisa bikin taman sebagus ini. Tapi Mas Bay yang degannya dan bersama teman-temannya mau mempersembahkan sesuatu buat Bunda Maria. Dan tadi seperti Mas Bay bilang, Bunda Maria dengarkan doa kami dan itu pun juga menjadi harapan kita semua ya yang hadir di sini di masa-masa pandemi ini yang pasti kita semua dijauhkan dari COVID-19. Betul. Ini Mas Bay. Yes. Romo will ngala CICM yang nanti yang peneguhan dan berkat penutup untuk kita semua. Mas Bay, sebelum kita menerima berkat dan penutup dari Romo, ada nggak sih kalimat kata-kata ataupun peneguhan pesan nih sebagai tim security untuk kita yang nanti akan beribadah Tripekan Suci Paskah. Ya, mungkin hanya pesan buat kita semua ya. Ya sebagai pagar biru hanya mungkin ikutin protokol. Di situ minimal atau 80% pun kita sudah bisa saling menjaga karena kita saling mencintai baik kanan, kiri, saudara, apapun siapa. Dengan dari kita sendiri dan kami yang akan mengingatkan untuk masuk ke area gereja. Kami juga tidak segan-segan untuk mengingatkan umat untuk melakukan protokol kesehatan. Jadi kami, slogan kami, Jamasta, jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Itu Ci, mungkin yang bisa sampai. Oke, baiklah. Terima kasih untuk pesan-pesannya buat kami semua umat yang nanti akan datang di acara Misa Tripekan Suci, kiranya tetap mengikuti protokol kesehatan untuk kesehatan kita bersama. Oke, Romo Wilfried, apakah sudah ada di sini? Iya, sudah. Okay. Halo, kedengaran suara saya? Iya, halo Romowi, apa kabar? Oh iya, oh baik.
Puji Tuhan. Kayak tadi Romawir udah dengarkan sharing dari Mas Bai, di mana Mas Bai sebagai tim security garda terdepan yang untuk mengatur keamanan dan juga terutama di masa COVID-19 ini tak segan-segan untuk mengingatkan kita umat yang tidak mengikuti protokol kesehatan dan diharapkan wajib mengikuti protokol kesehatan. Dari Romawir mungkin bisa kasih peneguhan buat kita semua yang hadir di acara doa devosi Bunda Maria malam ini, Romo. Iya. Pertama-tama saya ucap terima kasih kepada kelompok keluarga Katolik Kansa yang sudah memimpin kita dalam doa ini. Sharing dari Mas Bai sebagai depan yang menjaga keamanan umat di paroki Jansen Bekasi sehingga umat bisa menjalankan doa dengan tenang, khusyuk, aman. Betul, sebelum masa pandemi dan sekarang pada masa pandemi pun umat tetap merasa ya walaupun tetap was-was tapi setidaknya bisa aman lah untuk kita berdoa bersama di dalam gereja walaupun terbatas. Saya hanya mau melihat bahwa dalam persiapan menjelang pasca di masa pandemi ini tentu ada begitu banyak perbedaan yang akan kita alami. Biasanya kalau kita siapkan dengan kor-kor yang bagaimana kau bagus menghias gereja, bisa berkumpul dengan seluruh umat paroki, tapi sejak tahun lalu sampai sekarang kita harus siap dengan perubahan ini dan mungkin kita tidak bisa kembali lagi kepada kebiasaan atau yang sudah kita alami di tahun-tahun yang lalu. Ini apa aja kalau macam kalau kami di Jepang sebenarnya tidak terlalu banyak perbedaan kalau karena jumlah umat sedikit jadi ya saya tetap umatnya itu aja 100-200 orang jadi kita dah cuma biasanya kalau gereja yang kecil ya kita batasi 50 orang jadi kita tinggal tambahkan jam misa jadi setiap umat tetap bisa menghadiri misa pada hari ini. Jadi tidak terlalu banyak perbedaan dan untuk persiapan pasca juga sebenarnya tidak terlalu banyak perbedaan karena di Jepang selama kayak tri hari suci itu hari Jumat Agung itu tidak libur jadi tidak ada libur keagamaan ya, Natal atau apa Jumat Agung itu tidak ada yang libur jadi sebenarnya seperti biasa saja cuma pada malam pasca biasanya ramai. Karena biasanya juga di Jepang itu pada malam Paskah, walaupun bukan orang Katolik, mereka juga menghadiri acara malam Paskah itu. Tapi itu kadang-kadang evangelisasi di Jepang atau memperkenalkan gereja Katolik yang Jepang, kita manfaatkan hal-hal seperti itu. Mereka walaupun bukan Katolik, tapi mereka mau hadir karena seperti mungkin mereka nonton di TV atau gimana, akhirnya mereka mau mengalami itu secara nyata, mereka datang ke gereja untuk mengikuti pada malam Paskah. Tapi pada malam hari ini, ya terutama kita sebagai para deposan Bunda Maria dimanapun kita berada, dengan tantangan atau banyak sekali apa halangan-halangan, baik itu dari diri kita sendiri, baik itu dari COVID dan segala macamnya, tapi kita tetap harus mempertahankan iman itu yang sudah terbukti bahwa dalam sejarah gereja ada begitu banyak tantangan dan halangan yang dihadapi, tapi kita tetap bisa jalan terus. Nah itu karena sebetulnya kekuatan kita itu adalah Yesus sendiri yang selalu menguatkan kita melalui bimbingan Roh Kudusnya. Untuk itu, mungkin bacaan kedua pada hari Minggu hari ini mengajarkan Santo Paulus pada jemaat di Korintus bilang bahwa kalau orang Yahudi menuntut tanda-tanda, orang Yunani mencari hikmah, tetapi kita memberikan tugas kita sebagai orang Kristen, orang Katolik adalah memberitakan Kristus yang tersalib. Harus ada banyak pengorbanan kita untuk bisa mempertahankan iman kita secara walaupun begitu banyak tantangan, susah untuk bisa berkumpul bersama, mungkin kita akan mengalami pengalaman yang berbeda sama sekali dalam tahun-tahun sebelumnya, ya tapi kita bisa tetap untuk bisa mewartakan atau memberitakan Kristus yang tersalib
itu dalam kehidupan kita sehari-hari, itu yang menjadi penting. Mungkin banyak hal yang kita tidak tahu, tapi kita contoh Bunda Maria, dia selalu menyimpan segala peristiwa, segala pengalaman hidupnya dalam hatinya, dan suatu saat kita akan tahu dan kita akan merasakan bagaimana kemuliaan Tuhan itu benar-benar bekerja dalam di dalam hati kita masing-masing. Kalau kami yang di luar negeri ini, gara-gara COVID ini, susah sekali untuk pulang ke libur ke Indonesia. Kemarin saya sempat pulang sebentar libur, tapi orang pada takut lihat semua kita. Oh, ini orang dari Jepang. Tidak ada yang mau ketemu dengan kita. Orang pada takut karena itu pembawa apa itu virus corona dan segala macam. Nah, itulah saya mau katakan bahwa ya kita akan menghadapi banyak tantangan, akan gitu banyak menghadapi perubahan-perubahan. Mungkin kita tidak bisa kembali lagi pada kebiasaan-kebiasaan kita yang sudah pada tahun-tahun yang lalu. Yakin bahwa kita masih bisa tetap memberitakan Yesus dalam keadaan apapun, memberitakan pengalaman apa iman kita dalam keadaan apapun, dan tetap kuat bahwa Yesus. Itu saja. Oke, terima kasih. Romo Will juga di Jepang ya, Romo? Oh iya, saya di Himeji. Oh iya, juga pengalaman kalau kami di paroki saya di Himeji. Kalau di Indonesia karena umat banyak bisa buat dengan online misa segala macam. Tapi kalau umat saya di paroki saya di Jepang memang di paroki di Himeji namanya daerah Kobe. Kalau dari Osaka itu satu jaman lah dengan kereta. Umat saya di sini 70%-nya orang Vietnam dan mereka tidak bisa berbahasa Jepang. Nah kalau kita mau bikin misa dalam online gitu tidak ada guna juga, mereka tidak ngerti bahasa Jepang. Jadi tapi mereka tetap menghadiri misa yang offline. Itu ya kehebatan saya lihat orang dari iman dari orang Vietnam, walaupun mereka tidak mengerti sama sekali bahasa Jepang, tapi misalnya rajin banget. Dan mereka biasanya tidak mau menerima komuni kalau belum mengaku dosa. Itu yang susahnya. Itu kadang akhirnya pertama jadi pembicaraan juga kami. Bagaimana saya bisa kasih pengakuan, sementara saya tidak mengerti apa yang dia mengakukan dalam dosa, karena dia mengaku dosa dalam bahasa Vietnam. Dan saya tidak mengerti sama sekali, dia ngomong dosa apapun, tapi akhirnya kami bicarakan dengan uskup, ya mau gimana lagi. Biarpun Tuhan mengampuni semua dosa manusia, jadi, oh, kita kasih apa, absolusi. Oke, baik, Romo. Terima kasih banget nih atas peneguhannya. Baik, teman-teman Deposan Muda, Bapak, Ibu, dan Saudara-saudari terkasih, terima kasih untuk Mas Bay untuk sharing imannya pada malam hari ini, dan Romo Wilngala untuk peneguhannya, serta komunitas keluarga Katolik Kansai Jepang sudah bertugas memimpin doa rosario kita malam hari ini, dan terima kasih juga kepada para Deposan atas kebersamaannya kita doa rosario dalam bahasa Jepang di hari ketiga. Kami mohon maaf jika terdapat kekurangan dan dalam kegiatan ini. Kami juga mengundang Bapak Ibu dan saudara-saudari terkasih untuk berdoa rosario bersama Persaudaraan Devosi Maria Jakarta tanggal 19 sampai 27 Maret jam 19 waktu Indonesia Barat dengan tema Yosef Sang Ayah. Bagi teman-teman Devosan Muda yang tertarik untuk bergabung dan berdoa dapat menghubungi kita di nomor yang tertera di layar. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Nini Ratnawati, Veronica Endah M, Marlin Francis, Rahi Wijaya, Johan Budi Pranoto, dan Mimpini Sri Tanti atas persembahan kasihnya untuk devosi Bunda Maria terkasih. Dan Bapak Ibu serta saudara-saudari yang juga mau memberikan persembahan kasihnya dapat mengirimkan ke nomor rekening yang tertera di layar. Apabila ada pihak yang mengatasnamakan Persaudaraan Devosi Maria meminta sumbangan untuk kepentingan pribadi, dimohon untuk menghubungi panitia atau diabaikan saja.
Oke, Bapak Ibu dan saudara-saudari terkasih, mari kita siapkan, kita tundukkan hati kita untuk menerima berkat dari Romo Wilngala CICM. Kepada Romo kami persilakan. Oke. Mari kita nizinak, kita mohon berkat Tuhan, semoga dalam keadaan sulit seperti ini pun kita selalu bisa mewartakan Yesus dalam kehidupan kita. Tuhan beserta kita. Semoga kita sekalian dibimbing dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, juga orang-orang yang kita doakan pada doa rosario kita pada malam hari ini, juga diberi perlindungan, diberi kesembuhan, dan diberi kekuatan, dan tetap dalam mempertahankan iman mereka. Semoga Allah Bapa di surga memberkati, membimbing, dan melindungi semua kegiatan kita sebagai orang Katolik untuk mewartakan iman dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan kita semua diberkati oleh Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih. Terima kasih, Romo. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Romo. Terima kasih semuanya. Terima kasih, Mas Bar. No.